kumbukirani kunena kuti moyo uwu udapangidwa kukhala wa mayeso basi, kuyambira kubadwa mpaka mmene tizafere. China chilichonse chimene chimapangika ndi mayeso basi. Choncho aliyense mwa ife ayesedwa ndi mayeso osiyanasiyana, komanso tizikhala tikuyesedwa ndithu mayeso amenewa. Koma njira yayikulu yopambanira zonsezi ndi njira yanji? Chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala akunena mu Qur'ani yake yolemekezeka sura 2 verse 45 kunena kuti wasta'inu bis-sabri was-salah, pemphani thandizo kwa Allah pamene inu muli m'mavuto. Ngati muli m'mavuto, ngati mwakumana ndi zokhoma, pemphani thandizo kwa Allah. Wasta'inu, pemphani ndithu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo ndi wovuta, mukufunika thandizo. Ndipo thandizo lanji lomwe mungapeze kuchoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wasta'inu bis-sabri was-salah, pemphani thandizo kuzera mukupirira komanso mupemphero. Mayi athu Aisha radiyallahu anha adayankhula mu hadithi yake yolemekezeka kunena kuti ndithu mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakumana ndi vuto lina lililonse kapena akapanikizika mu china chilichonse, amatana fazia ila swala, amathamangira pa swala. Swala imampangisa mtumikiyo kudeka. Swala imazizirisa mtima wa mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imanchosa mantha. Sopano kupirira ndi swala ndi zinthu ziwiri zomwe Allah subhanahu wa ta'ala anatiwuza kuti ndi momwe tingapeze thandizo. Komanso vesi yomwe Allah subhanahu wa ta'ala anatiwuza kunena kuti fasbir sabran jamila, pirirani kupirira kokongola. Apatu tikupeza kunena kuti sopano kupirira kuli ni malevels osiyanasiyana, ndipo level yayikulu kwambiri yakupirira ndiko kupirira kokongola. Kupirira kokongola ndikomwe ngakhale anthu saziwa kuti uli pakupirira. Umatha kuchosa zonse zomwe uli nazo iweyo ndi kukathandizira anthu ena ake amene ali pa mavuto kuti bolani iwowo athandizike. Umeneko ndi kupirira. Umatha kunkhululukira munthu pa chinthu chomwe ngakhale wina aliyense samaziwa kuti iweyo ungakhululuke pa chinthu chimenecho. Ungofuna kuti zikhale za iwe ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Palibe amaziwa kupatula Allah kuti iwe uli pakupirira. Umasala kudya, palibe oziwa kupatula iwe ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Umazuka usiku, palibe oziwa kuti iwe wazuka usiku kuti ukampembeze Allah subhanahu wa ta'ala. Izi ndi zapakati pa iwe ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Kupirira umeneko ndiye mapeto, level yayikulu ya kupirira. Palibe woona kuti wakhumudwa, palibe oziwa kuti wapanikizika, palibe woona kuti wapya mtima, wazigwira kwambiri weka kuti basi Allah yekha akuziwa. Imeneyo ndiye perfection yomwe Allah subhanahu wa ta'ala wanena fasbir sabran jamila. Koma tingakwanise bwanji kuti tikhale anthu opirira chotere? Tikhale pa swala, timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala kuti tikhale opirira, tizikhala ofunisisa kuti tizikhala opirira. Komanso njira yayikulu ndi yomwe idatchulidwa ndi mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu hadithi ina yoziwika bwino. Mtumiki wathu adayankhula kunena kuti waman yatasabbaru yusabbiruhu Allah, amene angapirire Allah amampasa kupirirako. Iyeyo akufunisisa payekha kuti akhale munthu opirira. Ndithu payekha Allah azampasa kupirirako chifukwa ndi chinthu chimene payekha akuchisakasaka, chimene akuchifuna. Hadithi yokongola kwambiri, masha Allah. Palibe mankhwala, palibe china choposa kufuna wekha mtima kuti ukhale munthu opirira. Chifukwa chinthu chimene umachisakasaka wekha Allah amakupasa chimene chocho. Chikangobwera choyipa, chopweteka, chovuta, nthawi yomweyo Allah ndipase kupirira. Waman yatasabbaru, amene waziyambirira yekha kuti ine ndikhale opirira, ameneyo Allah amampasa kupirirako. Wayatasabbaru Allah, ndiye Allah amampasa, nanga sindi chimene wachifuna yekha mwayekha. Allah subhanahu wa ta'ala watiwuzanso mu Qur'ani yake yolemekezeka iyi ndi sura 74 verse 7 wayankhula kunena kuti wali rabbika fasbir, ndipo chifukwa cha mbuye wako pirira. Ndipo kupirira kumeneko usakupeza
awa ni mavesi oyambirira omwe Allah subhanahu wa ta'ala amayankhula kuwapitisa direct kwa mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alibe chiyembekezo, ali ndi mantha. Ndipo Allah adamuwuza choncho ndithu kunena kuti wali rabbika fasbir, ndipo chifukwa cha Allah pirira. Awa ni malangizo anga pandekha komanso kwa inu nonse. Muyenera kuziwa kuti ndithu kupirira kumachokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpempheni Allah kupirira, mpempheni Allah chifukwa iye amakukondani kuposa wina aliyense. Ndithu imani imachokera mukupirira, ndipo opanda kupirira imani yake imakhala yapendapenda.